Buradan isterseniz günlük, isterseniz de saatlik, dakikalık kalkışlar var. Biz şimdi hemen denize kalkan bir tekneye bineceğiz ve yolculuğumuz devam edecek. Evet, şimdi teknemiz çalıştı. Birazdan yolculuğa çıkacağız. Evet, şimdi Dalyan'da tekne yolculuğumuz başladı. Kaptanımız götürüyor bizi. Burada günlük tekne turları olduğu gibi böyle saatlik turlar da var. Bu önemli. Yani bazı yerlerde sadece günlük çıkıldığı için o saati kaçırdığınızda çıkamıyorsunuz. Ama şu anda burada öyle bir şey yok. Her dakika, her saat denize çıkan tekneler var. Şurada kaya mezarlarını şimdi göreceğiz. Gördüğünüz gibi önümüzdekiler az önce çıktı. Bu şekilde kaya mezarlarını göre göre denize kadar gideceğiz. Yolculuğun ne kadar sürdüğünü söylemek gerekirse yaklaşık olarak bir yarım saat bir tekneyle yolculuğumuz sürüyor. Yani gidiş ve dönüş bu şekilde. Eğer ki karadan İztuzu plajına, kumsalına gitmek isterseniz karadan da gidiş var. Ama denizden gitmek, yani buradan gölden gitmek daha manzaralı, daha güzel. Kaya mezarlarını görüyorsunuz. Serin bir ortamda tekne turuyla denize gitmek için güzel bir mekan. Dönüşü de aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Gidiş dönüş turlar. Saat 7'ye kadar durabiliyorsunuz. Bu şekilde. Şu anlar dönüş turu şu anda. Kaya mezarlarımızı karşıda gösterelim.
karşı tarafa geçiriyorlar. Gördüğünüz gibi şurada. Böyle bir hizmette var. Karşı tarafa geçmek için. Herhangi bir köprü olmadığı için araçları kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi şu anda bir şehir içi trafiği gibi çok fazla tekne var. Bugün 15 Ağustos 2019. Bu işlerin tam zamanı çünkü şu anda sıcak vakit. Evet. Denizde yolculuk devam ediyor. Burada tamirhaneler varmış. Evet. Muğla bir başka. Ortaca bir başka. Dalyan bir başka. Buraya gelip bu şekilde bir tekne turu yapabilirsiniz. Gelmiş orada otluyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şuradaki görünen küçük tepenin arkasına, yan tarafına dolaşıyoruz. Turun sonu burada olacak. İztuzu plajı, İztuzu kumsalı orada. İsteyen oraya kadar da yürüyebiliyormuş. Evet, küçük bir adacık gibi. Gördüğünüz gibi ortada kamışlar, kahveler yükselmiş. Biz de onların kenarında böyle tekneyle yol buluyoruz.
Başka kırmızı ve beyazın görünmesi kadar güzel bir manzara yok. Denize ulaşmak üzereyiz. Şöyle sola doğru döndük. Karşı tarafa artık deniz. Denizden görüyoruz. Denize çıkış yapılabiliyor. Tabii biz doğal limanın berisinde kalıp şurada duracağız. Şu teknelerin olduğu yerde turumuz tamamlanmış olacak.
şu anda yavaşladık. Şu anda şurada boş bir yer var. Tam oraya doğru gidiyoruz galiba. Evet. O boşluğu biz dolduracağız. Küçük kaptan da burada. Evet, gördüğünüz gibi geliş turumuzu burada tamamlamış olduk. Burada diyor ki dönüşte tekneleri bu taraftan gidebilir diyor. Evet arkadaşlar, burası artık denizin olduğu kısım. Şu anda şu şekilde sahil. Buradan böyle denize gelmiş bulunmaktayız. Şu karşı tarafı da şöyle karayoluyla gelinebilen taraf. Tam o dağın dibinden karayoluyla gelinip yine İztuzu plaj kumsalına inilmiş oluyor. Orada da